Yes, shabik, kana ethukĩĩsya maitũ, kana eloli maitũ, nĩenda ũmũkwata ũeni mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ kĩwĩoo, nĩ kĩwĩoo kana nĩ saa siana ĩndĩ? Kĩwĩoo kĩseo kĩla Mwĩai watũnenga kwĩtha twĩ thayũ, na kĩu nĩkyo kĩtumi number one twa kwamba ũtũngĩa Ngai mũvea. So, mashabiki maitũ ma Ekai Tũneene, nĩenda tũmũthokye vano, nĩenda tũmũthokye vano na studio sitũ sya Ekai Tũneene. Ũmũnthĩ nĩ ũla mũthenya nĩmũtavasya. Mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũseo mũno, yaani nĩ mũthenya mũseo piũ, yaani. Yes, mashabiki. So, karibuni sana, karibuni sana. Etha shabik waitũ, nĩndĩ ĩvinda yaku ya mbee, nĩndĩ ĩvinda yaku ya mbee kũlika kana kũtwĩthukĩĩsya, by the way, kana kũkomana naitũ, twenda ũmũkwata ũeni, twenda ũmũthokya piũ, piũ, piũ. Na nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, aka kala kamwana ko kambani, aka. Na mwĩ matuka nĩ andũ mambĩtethea mavĩsĩ na ndiĩsĩ mavĩsĩ mamonie va, lakini anyway, Ngai nĩ mũseo, na Ngai nĩ mũseo mavinda onthe. So, ũmũnthĩ katika studio sitũ sya Ekai Tũneene nĩna mũeni. Mũeni very special to me na very special to mashabiki maitũ na eloli ma Ekai Tũneene. So, ona ndienda ũmwĩkalya mũno, by the way, nĩenda nambe ũmũnenga kamwanya ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũkethya na imũtavya etawa ata, nũndũ niĩ onakwa ndimwĩsĩ, lakini nũkũtũtavya. So, mũeni waitũ, karibu sana, karibu sana. Ai, na watinwa songa. Songa. Watinwa vinduka we. Nĩw'o. Na watinwa songa, tũmine nesa maweku, weku. Definitely nĩnĩsĩ mamanya nũla watũthelela. Kavilũ Kathime, Zipporah Eric. Nĩnamũkethya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Amen. We, mbaitũ nĩ twambĩe ũu, yani twambĩe ũu na nĩmũtavisye, yani ũmũnthĩ nũla mũthenya twĩthĩĩtwe twetelete kyathĩ kĩno. Yeah. Na mũndũ ũkwĩtwa Zipporah. Yes. Karibu mũno mũno kũno mwa kwa studio sya Ekai Tũneene. Yeah. Na itũkwendete mũno. Nĩ mũvea. Mashabiki maitũ matindaa o saa syonthe maũtũkwĩla. Tũtwĩtie mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric. Lakini, yeah, tu understand pia maũndũ nĩ maingĩ. Yeah. Na wĩthĩĩtwe wĩ mũndũ very busy. Yes. So, karibu mũno. Ũtũnenge stories. Nĩ mũvea mũno na nĩenda kwasya syathĩ na mavinda syĩthĩawa mokonĩ ma Ngai. Ũkweli. Ũũ nĩw'o mũthenya ũla Yeova wavangie tũke tũneenany'e vamwe, twĩsanie ndeto ya Ngai, Amen. Tũthuthanie kwa ndeto syonthe, tũtane, na twĩsonga na mbee. Lakini Zipporah, Zipporah andũ ĩ mathatu. Oh my God. Andũ ĩ mathatu, lakini anyway, mashabiki maitũ, etha mũndũ ũkwĩtwa Zipporah nũkũkoseie, tafadhali. Mweke. No, kana kana masmile, kana matane. Kwa hiyo tuomina show ĩno kĩla mũndũ Tũimina kĩla mũndũ either asmilĩte kabisa. Nũndũ wa kwĩtha kĩla mũndũ ndawa nũkwĩtha anameng'wa nesa. Yes. Anyway, Zipporah, karibu sana. Thank you. So, nĩenda ũtavye mashabiki maitũ kũla maimbi matonya kwĩtha mũkwatya katika social media accounts, yeah, o tuendee, ikenda wĩse kwĩthĩa imakwatĩa. Yeah, Zipporah Eric unaweza ukampata katika YouTube channel as Zipporah Eric, Facebook Zipporah Eric, Instagram Zipporah Eric, everywhere ni Zipporah Eric. TikTok. TikTok. Twitter. Everywhere ni Zipporah Eric. Wamanthela kũu kw'onthe, nye ndimwo. Na ve mũndũ natwĩ, by the way, nũsũngĩa message. Mũndũ au DM vaya nũsũngĩa mĩtũkĩ. Nĩ ũkweli? By the way, nĩnĩtekea my time nũndũ wa my fans. Nũndũ wa kwĩtha I love them, nĩnendete. Ĩla nambĩĩie onela pate mũndũ aĩ atonya kũmanya ona nĩ ikonĩ kwakwa. Nĩnendete kwĩkala, kũ take my time, ngekala one full day, nĩendete nĩsyaĩsye kĩla my fans manzũngĩie, kĩla mandavisye. Nĩkenda in case of another time nĩkũka, nĩtha nĩ na kĩndũ kĩla perfect, kĩndũ kĩla nĩsĩ, kĩĩ nĩnasũngĩa, nĩnĩtekea time actually ngamasũngĩa kwa uwezo ũla ndonya, lakini ĩla ndana make, nĩthaa nĩkwatanie mũno. Nĩmakuelewa. Nĩmambelewa. Oh, karibu, yeah, sana mũndũ kwĩtwa Zipporah Eric. Yes. Na ũmũnthĩ mashabiki maitũ nĩmũtavisye, yani ũmũnthĩ twĩna mwene Kavilũ, Kavilũ. Wati no songa we. Ikenda wĩse kwĩthĩa itwalainisha maũndũ nesa. Yeah. So mũndũ kwĩtwa Zipporah Eric. Zipporah Eric nũ? Nĩsĩ ĩkũlyo yĩu nũkũlĩtwe na andũ aingĩ. Yeah. Lakini twĩyakũkũlya kũno kwa studio sya Ekai Tũneene. Zipporah Eric nũ? Zipporah Eric nĩ mũkĩi wa Ngai. Zipporah Eric nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Nĩmũtangĩĩe Klĩsto nĩ Ngai thayũnĩ wakwa. Amen. Na ndienda ũmũkethya, mwana wa Ngai ndataiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ala matũsyaĩĩsye, namwĩa nĩtwa Zipporah Eric na nĩmũtangĩĩe, nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Zipporah Eric is a mother, nĩ kĩveti kya Eric. Nĩ kĩveti kya Eric na nĩ syana mbingĩ ila Ngai ũnengete nĩvikĩte kwĩtha ndisiĩa. Lakini personally syakwa syanĩthe. Na nĩsyaĩtwe vandũ vetawa Makueni, Kathonzweni, Mbuvo. Na ngatwawa Machakos, Kalama nĩ Eric. Kũndũ kwĩtawa Kinoi Siemani. Kũu nĩkw'o kwakwa. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa ithyonthe nĩ na my husband twĩ athũkũmi ma Ngai. Tũtetheanĩasya. Ũsu tiwe Zipporah Eric. Yeah. We. Hey, mbaitũ introduction yambĩa au na no mwew'a. Nyie kĩndũ kĩla na mark vau, kĩndũ kĩla neekĩa mustali na neekĩa capital letters nĩ Zipporah Eric nĩ kĩveti kya, Zipporah Eric nĩ kĩveti kya Eric. Yes. Kyaũ kĩngĩ mũkwenda? Nĩ kĩndũ kya Eric. Nĩwĩsĩ makũlũ, by the way, ndiĩsĩ nĩkĩmonaa ta nde mũtwae. Maybe na wĩsĩ wĩthaa na kala ka baby face. Ketawa ka baby face. Kĩkamba ketawa ata? Kĩla. Yes. Maitũ tiwaya katika comment section, ngenda wĩse kwĩthĩwa tũtavya baby face ketawa ata nĩwe Kĩkamba. Nĩyeleisye. Ngamĩa kĩĩ nĩ kĩveti kya Eric. Na ndyaĩtanĩsya no Mwanĩki. Andũ aingĩ masya, mew'aa mwĩĩtu wa Mwanĩki. Mwĩĩtu wa Mwanĩki. Mwanĩki is my dad. Na ti ũndũ wĩthĩaa mwana ndakuaa kwa mũsyai wake. Kweli. So wĩthĩaa no ngũmisa, ingĩ kwasya, nĩtwa mwĩĩtu wa Mwanĩki. So nũndũ wa kwĩthĩwa andũ ala aingĩ mamanyie Zipporah Mwanĩki, mamanyie nũndũ wa kwĩthĩwa kũla nĩsyaĩtwe, nĩkw'o nambĩĩie wini wakwa. Na moka mesa with time, ndyaĩtanĩsya na ũ Mwanĩki until nesa ũkĩlanĩlya. Noka nĩtanĩswa na Eric. So, nĩyeleasa, ngetũngĩlĩla, ngetũngĩlĩla, lakini ũkethĩa bado no meũsumbuka. But I thank God nũndũ wa kwĩthĩwa nĩna family, nũndũ namatavya na Ngai nũtũtethetye maũndũnĩ maingĩ. Wow. Yeah. Wow, wow. Mashabiki maitũ, etawa Zipporah Eric. Yu twĩ nake kũno katika studio sya Ekai Tũneene. Zipporah Eric ethĩĩtwe aimwinia mbathi mbingĩ vaya katika YouTube channel yake. By the way, wathi vau wĩthĩa mbathi mbingĩ. Yeah. Nĩwe ũmwinĩte wathi wĩ vau wĩtawa Kavilũ. Yeah. Asyoka ĩngĩ amwinĩa wathi ũngĩ vau wĩtawa Mwĩathoche. Alika vau amwĩa Makueni Tanai. Namĩa mwĩe Yesũ ekale naitũ. Tiwa, yani, amwinĩte mbathi mbingĩ. Na so makũlya, ai, wĩ sũngo nũndũ wa kyaũ? Wĩ sũngo, nĩ sũngo nũndũ wa Yesũ. Exactly. Na namĩa, eteela kw'oko kwa Ngai kwĩna vinya, nĩkwĩthwa kwatambũka kũtia kweka nesa. There are so many mbathi ila twĩkĩte. So, Zipporah, mwĩanĩle, mwĩanĩle wa kwĩlya ata? Wĩwĩsĩ wĩthaa ũthia andũ ala makuno metawa ma Born Town. Oh my goodness. Born Town, eh? Mwĩanĩle wa Zipporah Eric nĩ mwĩanĩle ũmwe wa kĩajabu sana. Mwĩanĩle ũla nĩanĩwe, nĩeyewe suanĩ. Kũla kwakanaa sua vyũ. Kũu kwĩtawa Kathonzweni Mbuvo. Kwa Mwasua. Kwĩtawa kwa Mwasua. So, nye ndiĩ Born Town. Lakini matei maasa nĩmo manzeũvĩtye. Nĩanĩe Ũkamba, ngasomea Ũkamba. Kĩla kĩndũ ngakũnĩa Ũkamba. Kũla kweekĩawa ũkethĩa twatembea tũtekĩte siatũ. Kũu nĩkw'o nĩanĩe. Until nesa kũka Nairobi, nakomana na maisha ma Nairobi, mambĩkalya o mũndũ wĩ kava. Na Ngai ambaĩlya. Lakini kyaĩlyo kĩla mũkwona naĩlĩtw'e, ndinaĩlw'a. Ndinaĩsyawa nĩ lĩu, nĩnesĩlw'e kũndũ kwĩna maliko, kũndũ kwĩna ũvyũvu mwingĩ, nakinyĩlw'a katika mwaki mũvyũ, na Ngai ooka ũmbumĩlya, nĩilye ũndũ nĩilye. No kwĩtha mayona makona ta nĩsĩlĩte maisha ĩsĩ, lakini hapana. Haijawa rahisi kwangu, lakini Bwana amekuwa mwaminifu. Yani maisha moshague, nũmesĩ nesa. Maisha asu nĩmo nesĩlile monthe vyũ. Mala makũkina nthĩ na nzya, teka kwĩfanya. Nĩmo asu makwa. Nũthi kuna ngũ? Na kwina, kuna ngũ, kũiũlĩsa kũĩ tene nditema mĩtĩ, ngai ngauta kĩw'ũ na mang'oi, saa ingĩ ngekya mũongo, asu ĩyo lifestyle yakwa. Nĩkyo kĩtumi nasya ĩla nookie Nairobi, vai maisha ndekala. O na ngakomana na mũndũ aisha ĩla yakoma nthĩ vaa simitinĩ, nyie no nĩkome na kakwacha. Nũndũ wa kwĩtha life yonthe nĩnĩmĩsĩ. Life ya kwĩkunĩka nevulaa, life ya kũkoma nza, life ya kĩla kĩndũ kyonthe nĩnesĩlile. Yeah. Namba tũkethesya asyai. Nĩngwenda ũketha my only mom. Nĩyetwe nĩ mom, dad wakwa nĩwethiwe atũtia. Nĩ mũnini, kaile nĩnasiwe ndĩkunga. Na my mom akuĩte ka last born kamwana, eĩ ĩvu ya kamwana, kala kĩ ĩtina wakwa, nakwa nakwete kũkunga. Na twatiwa nĩ dad. But mũsingi ũla dad watiie, Mwana ũla my dad watiie, ona ndamwĩsĩ mũno, ndikĩta kwona visa syake na ndikĩta kũelesya ũndũ vailye. Nĩnoonie katika family ya Mwaniki nĩwatiĩte mũsyĩ wĩ mũsingi. Na kĩveti kyu my mom Mary wa Ndia Mwaniki, e vala wĩ na vala ũkwĩsya kwĩtha akomana na kĩndũ kĩĩ, kana kaneni, ambĩa kaneni kaa, kana aketaa television, nũndũ na ala andũ ma tene. Nĩenda Ngai amũtethya na imwongela myaka mingĩ, nĩkwĩthĩwa nĩwondeete na akanenga mĩsingi. Na akambĩa, "Mwĩĩtu wakwa, ĩla wĩ Nairobi, ĩtha wĩ mwĩĩtu wa mũtuo, nĩkwĩtha ĩla waĩ vaa kwakwa, ndwaaĩsa kwĩtha wĩthokwanĩtye, weethiwe wĩ kelĩtu kewi, mbaka nakwaĩĩsya." Na ndyamũkethya vala wĩ na family members monthe ma mbaa Mwaniki, ala methĩawa me vakuvĩ nakwa mavinda onthe, naĩlĩte kũmeta maketĩka. Nĩketha pia both my family ĩla ĩngĩ ya kũla kwa Eric. Nĩndũ wa kwĩthwa nake my in-law nũnethĩwa atũtia. Ĩla wanthokisye mũsyĩ, Kalama, nĩwanengie mũsyĩ nĩthe nĩ kĩveti kĩla kĩkũũ. Na anthokya nesa, na pia etha na mũsimamo, na twatiwa na tata. Tata wĩ vala wĩ na ũkethya, the Nzuves family monthe nĩnamatambũa, na nĩnĩmwendete na imwĩsĩ, nĩnĩminĩa business. Ĩla nĩnamwaa syĩndũ. So, nĩnamũketha mwĩ vala mwĩ, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Wow. Yeah. Kwenyu mwĩ andũ meana? Mwĩ syana syana? Kwa family ya Mwaniki twĩ andũ atano. Twĩna three ladies. Nonye last born kwa ladies na aũme elĩ. Nĩwe last born? Yes. Baitu mwona ma last born mathi azi bora Eric. Tafadhali, etha wĩ last born, thiwa ya katika comment section, nĩenda comment vau. Ndio kana wona ma last born. By the way, ma last born matwĩka imeyendete mũno. Lakini ndũthiaa wĩenda. Nye ndiyendete mwa, nasyaĩwe thĩnanĩ, na ĩkyo kĩtumi twethiwe twĩna hard time katika family ya Mwaniki, na wethĩe twamanya kwĩkalĩla tene. Na mamu atwĩa, vai mũndũ, vai kĩndũ kĩseo kyosawa laisi, no mbaka ũmanyĩe kwĩkalĩlya. Na ĩla namwĩie kũtwawa, ambĩa mwĩĩtu wakwa, etha nĩwaamũa kũtwawa, ũmanye kana vaa vai ũkomo waku ĩngĩ. Nakũnengana kwa Nzũve ũthi nesa, ũkekale na mũuo. Na ona kethĩwa kũilyĩ ata, ndũkaasyoke vaa. Wawona kĩveti kĩilyĩ, yani kĩveti kĩtendete kuwa mwĩĩtu nũkwĩsyoka kwoo. We, kĩthaa kĩ tough. But I thank God nũndũ wake, nũndũ wa kwĩtha nũtũeyete nzĩanĩ ya kwĩthĩwa kũkwony'a vala vomũ nĩvo vena nzĩa. Kwa vyovyote vile, vala vomĩtũ nĩvo vena nzĩa. Wow. Mbaitũ. Twĩna mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric. Yeah. Na o tũimũlilikania vanini, wathi katika social media accounts sitũ, wĩtha vau ũtũkwatya katika YouTube, Ekai Tũneene, ũtũkwatye vau katika Facebook, katika Instagram, katika Twitter. Hey, tũsũĩte vau, by the way, @Ekai Tũneene, kwoou tũneenanie vau. Na by the way, ũkethwa ũkwenda ũtũkũnĩa simũ kana ũkwenda ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric mokũlyo, no ũtũ reach katika ĩla namba itũ ya 0729 521275. Na by the way, ĩthaa na M-Pesa. Ĩthaa na M-Pesa, so ũkenda kwamũa ũmũnthĩ, wĩthĩe no watũsũvĩa, feel free, feel free. So, tũendee na mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric vano, na endee na ũtũnenga story yake kana journey yake ya mwinĩle kana journey yake ya ministry, yeah, ministry ya gospel. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa pia nĩtwamanya kĩũndĩnĩ. Yeah. Mũndũ ũkwĩtwa Zipporah. Yes. After wamina kwĩana, wesio ĩthĩa ata Ilovi? Nilikuja Nairobi through my cousin. After namina, nilikuwa mdogo. Wewe mũndũ e mũnini ayũka Ilovi. Ne mũnini ona. Mũnini kĩmwaka, ne mũnini kĩmyaka, kana mũnini kĩmwe? Ne mũnini kĩmyaka. Ũndũ nabidie wesethĩa my mom akĩto force issues. Nĩ kana nĩruhusiwe nũke Nairobi. Ũndũ wa myaka yana? Ne mũnini. Ne mũnini nda. Na mam ajaribu juu chini ũndũ walea. Lakini esa kũconvincewa no one of my neighbors. Ewa, lecha kelĩtu katonya kumaalũka kaende kakekalĩlye. Na atũlikya ngalĩnĩ. Ĩla watũlikile nĩ na my cousin. Na atwĩa, mwethĩwa cousin ũla ũngĩ ũmweteelete kũya industrial area Kayava, nĩkw'o twokĩte. Mwethĩa mũte na mũndũ ũmweteelete nzĩa, na ũndũ by then nakũkwa na communication ya simu, mwethĩa vate mũndũ, syokai na ngalĩ ĩla mwooka nayo. Twavika stage na twethĩa tweteletwe. Nĩw'o navikie Nairobi kimiujiza, na nikakuja kwa Ruben, naambĩa maisha makwa. Maisha makwa namambĩie kwa Ruben. It was 06. Vau nambĩa maisha makwa officially kabisa kwa Ruben, kijiji cha kwa Ruben. Nĩvo nekalaa. Na navika nũndũ wa kwĩtha ndyaĩ na wĩa, nalikile katika kambuni. Nĩneevundĩtye apart, namina masomo makwa naisye nĩenda kwĩ train kũtuma ngũa. Na neetha nĩ na skill ya kana no nĩtume ngũa. Nooka namantha Sunflag, company ila syĩku nathiũũka ndĩmantha vandũ ndonya ũlika nĩtume ngũa. Nĩvo natumĩaa ngũa, nĩvo namanyie kũtumĩa ngũa syakwa. Wethĩa nĩsĩ kũ attach syĩndũ. Although ndyaĩ na ũla ujuzi very active wa kwĩtha nĩ na technique ya mũndũ wa ushago na mũndũ wa Nairobi, but nathũkũma Sunflag. Nĩnatwĩe nĩthũkũmĩte Sunflag for like 4 years, 4 to 5 years. Nĩthũkũma vau. Nĩũkũlya atĩ, namba kũtũngwa ĩtina vanini. Ĩvinda ĩla wamũie nũthi ũmanza wĩa, woka kũno Ilovi, waĩ na any connection, kana wamanzangaa wĩa ata? Wĩsĩ, andũ amwe methaa na connection, Yeah, andũ methaa na connection. Angĩ mamũa kũamũka, mũndũ akĩamũka na ithi kwetela, katika factories isu, katika industries isu, othi kwetela vau anewe wĩa. Yaku yailye ata? Twaĩ na my cousin, ũla waĩ mũkũũ wa witũ ithyonthe, ũla aĩ kũkũ Nairobi. So accommodation yaĩ na thĩna. Although twokaa tũkakoma like four people katika karumu kamwe ka single. Na tũikoma vau, connection ĩla yaĩ vo nĩ kana nĩnavika Ilovi, lakini wavika weĩkalilye yu. So nĩ kumalũka kwakwa kwakya, ngathi katika kambuni, ngaũngame nza. Katika kambuni, aindi ala mevo mookaa na twaethaa twĩ aingĩ mũno. Naw'o namanyie, kwĩthĩawa wĩ smart ĩvinda yonthe, onetha ndwĩ na mbesa, nĩ kĩndũ very important. Very important. Ũkethĩa onetha kakũla kaku nĩ kamwe kavũe, no ikakũna vasi nesa, no ikanĩka kanyanya, no yumaalũka, wĩ smart. Namanyĩa vau. Andũ asu mookaa makongama, masyaa syo sula, ũndũ ũilye, ũndũ ũshainĩte. Makapick. Na andũ mathiũkiwe for like, nĩnekalile a month ndena vandũ nĩĩ. Lakini la maitani yavikie ya kũsiwa sula, yu nũndũ nasya ata asiwe sula nũndũ nyie nonaa maisa kwa andũ ala mailye ta mashainĩte kidogo, although ti kũla kũshaini ũkũelewa. Nũndũ kijiji wona ta uma kĩndũ kĩ maana. Okay, nĩmasyaasya ũndũ mũndũ ũilye. Na maitani la yavikie nĩw'o nookie napikiwa, nooswa. After one month. After a month. Na yu waamũka o kĩla mũthenya wendete? Kĩla kwakya naamũkaa nĩendete kambuninĩ. Na naineetela like kyumwa kĩna ona vavate kuma, nĩnatendeaa kũchange. Na natendi kũchange harakatini sya kwetela na vau nĩthaa na some friends. Nĩnĩsĩ make friends nye kĩla vandũ nathi. Nendaa ngatia mũndũ. Na ngangĩa mũndũ, nĩtawa so and so. In case of wesya ũkwatĩthya namba, ndimũnenga namba ya my cousin, nũndũ ndiethĩaa na simũ. Akesya ũkũna vau. So, ala natiĩte ma vala nauma, nathi next week vandũ vangĩ. Ou, ou, ou. Nĩw'o nesie ũkũnĩwa nĩ one of Sunflag, mũndũ ũmwe wakũnie simũ asya ĩ, ambĩa, "Ũũ nĩ vaketha vayĩtanwa, so kuja mapema, usimame pale." Twakĩtaa kwalati wondũ ũkũka, lakini kũka yani kũtembea na maaũ. Kũthi vala tũkathi Lũngalũnga yonthe, Ilox yonthe, Kaiava, Enterprise Lodge, prison kw'onthe, naĩsikie ku kw'onthe nũndũ wa kũtembea. Ũtena fare. Yeah, twatembea pyũ. Lakini twĩna group nĩwĩsĩla mũkimĩte story wĩwa mwĩanĩe. But kũya yu, kwethaa ona thĩna. Ndwesaa mostly lunch nũndũ ndwĩ na kĩndũ ũtonya kũya. Again, andũ ala wĩ namo na ketha nĩ ala menyu, maikakũnengaa mbesa all the time sya lunch. So, nyie namina ũng'wa kaindo kwakya, nasyoka kũya ĩngĩ wĩoo. Ona kuma tene wakwa ndyazoea chai, ona mpaka wa leo sikunywi chai, sipendi chai kwa sababu yaĩ hard kũkĩkwata. Na kĩmenea kwona ũmũnthĩ ndĩ vata chai. Ndĩ vata chai. Ndĩ vata chai. Ndĩkĩng'usaa, nũndũ ĩkyaemie, wesya kwĩtha ti afford. Ti afford. Na nesa kũya saa ingĩ, ndiũka ndĩthĩa nĩmauie lunch, maya kaindo my cousins. Maya tene na kasilia kathambwa, sometimes wĩthĩa ona tita vena kĩndũ. Yes. Haikuwa rahisi. Wakwata wĩa? Haikuwa rahisi, nakwata Sunflag. Nakwatie no Ngai wambĩw'ĩe tei. Na nengiwe wĩa wa kũtrim. Kũtrim the t-shirts. Ngatrim ya ndi. Lakini newa wĩ katika the trimming line. Ndũkekale wĩ idle. Ĩvundĩsye kwĩka kĩla mekwĩka. Vau netha nĩ very active. Alafu watu wakuja wakanipenda kwa kampuni nũndũ namainĩa kwakya tĩilika ngamainĩa. Navikaa tene ngamainĩa praise and worship. Ngamakũna. So watu wakakuwa wananipenda tu saa zote, wananipenda. Nye nesa kwĩthĩa nĩnĩkwatie wĩa, nanengwa mashini, nalika ũtuma mashinini. So mũsala wakwa wambatanga. Nakwata mbesa. Ĩla waandĩkiwe, yeah, mwendi ũsu akwandĩkie mbesa siana ata? Nakwatie, naandĩkiwe 6500. Kwa mwei? Kwa mwei. 6500. Ĩĩ. Na wesĩthĩa si 6500, ĩla makazi nĩwonie nakwata vandũ ndonya kũthũkũmĩla. Ambĩa nũndũ wa kwĩthĩa twaĩ aingĩ aĩ na masista make. No nĩmanthaa wĩyĩũte ya kwĩka ata, ya kuma vau nyũmba ĩsu. Ngambĩĩe kwĩka ata, kwĩ manage. So ilikuwa kidogo, but nilikuwa najichanganya kabisa, ũkethĩa nĩngũmantha way out ya kĩla ngũkwata. Nĩngũmantha way out ya ĩ, paa nĩkaumĩlĩlaa vaa, nĩngwenda ka mattress, nikajipanga kama mwanamke tu. Nyie nĩ mũndũ wa kwĩvanga out of 100 bob. Naĩlĩte kũvangĩa kĩndũ kĩseo mũno. Ũkavona. Yeah. Yu 6500 isu ĩ. Na nũkwenda ivanga. Yeah. Nũkwenda at least ũtielye maybe house rent, fare, yeah, house rent, everything. Yes. Na pia kũya mami nũkwetele. Mbesa isu we manage ata? Nĩnatatie tabia na nyie nonaa syĩ mbesa mbingĩ by then, nũndũ by maisha ma Kĩsaki me mũyo mũno. Maisha ma vaa industrial area nĩ maseo pyũ. Nũndũ nyũmba, nyũmba ni very cheap, ona twakomaa ĩsu ya my cousin ũsu tweva 1500. 1500. By then. Na maeva 1500, nĩnachangĩaa kidogo, lakini my mom nĩwambĩvĩaa kuma mũsyĩ. Ona taumasya mũthokoi mũsyĩ, tũke. Tũke kwĩka ata, kũua vu mũsyĩ twĩ namo. So, nĩna try kabisa na manage, nũndũ nĩnendaa kwĩkala Ilovi, nũndũ my mom ambĩĩte, if at all ũthi ũkasave Nairobi, utarudi Nairobi, ushago. Na kwa hiyo ndenda ũsyoke. Ndikwenda ũsyoke ĩngĩ kũkamba. So, najaribu kwĩ manage, nikajipanga na hiyo pesa kidogo, but naĩ na mbesa mbingĩ nũndũ nanengawa, nanengwa, nĩtwendaa na marufurufu, metawa marufurufu. The, ila ũkwata overtime. Twamina kũthũkũma, like, masaa ma kawaida saa 10. Nĩtwethĩawa na overtime ya, like, mpaka 7, ũikwata mbesa. So, nĩnemanenjia. Na iwe navinguie my first account. Ndesi Ilovi naetwe neiwe nĩnakũlya advice ya Mwĩkũyũ ũmwe ndakolwa. No kũla ũmũnthĩ nĩnakwete kwasya, keka nĩnona mwana ũla wandethisye angililye valavala ambunya industrial area, ambete mpaka Jack and Jill. Ambĩsĩle vau andũ amba mpaka Mama Ngina Street. Ambunya ũndũ akaunti ya mbee ĩvingwawa. Leo nikamwona naweza nikamnunulia zawadi. Ndiamwona ĩngĩ mwana ũsu kuma aa, na ĩ Mwĩkũyũ, nĩwambĩie kelĩtu, nũndũ aĩ mũzee, mũzee ambĩa, "Wakwata kĩndũ ndũkaĩsae kyonthe." Nathi navingũa akaunti yakwa Mama Ngina Street, na namanya kwĩyĩia mbesa tene. So nũndũ ndikwĩtha ndyaĩ na kana ke vandũ, ndina mũndũ ngwĩaa, no mama na kanyũmba. Namanya kwĩyĩia mbesa. Eric ingwata nyethie nĩsĩ kwĩvanga. Please, Eric, nenda confirm katika comment section kana story ĩno tũnewe mũndũ kwĩtwa Zipporah Eric nĩ ya ukweli. So, Zipporah. Yeah. Nĩwoka Ilovi yu na wakwata wĩa. Yeah. Ĩvinda yĩu ndwambĩĩte kwina? Ndyambĩĩte kwina, lakini naenda AIC Gatoto. Gatoto Primary iko hapo tu industrial area. Na nalika katika kanisa. Nũndũ wa kwĩtha mũsingi wakwa nambĩĩe tene kuma nĩ mũnini nambĩĩwe nĩ kanisa. Na mam ambonia nzĩa sya kũthi kanisanĩ. Kuma Sunday school. Andilila mũtũngi ambĩa nakwathima ũkainaa naw'o. Na nentha nĩ mũndũ wa kanisa. Ndiuma mũsyĩ nye naĩ mũndũ wa church kabisa. So na join Gatoto AIC, nĩvo nalikile katika kwaya. Nalika katika praise and worship. Na nambĩĩa kwinĩa vau. Na nambĩĩa kwina, nafomie kĩkundi kĩmwe, twakĩtaa The Rages by then. Twaendaa ũtavany'a kwa ũtavany'a. Kĩla weekend tũkaendaa ũtavany'a kũndũ. Nĩmo maĩ ma mbee vyũ kwambĩĩa kwĩka zoezi sya mbathi. Although tũyarekodite, lakini twathi kũndũ, nethaa nĩ soloist woo. So nye wathi wakwa out of kĩnengo nambĩĩe kwina nĩ oku industrial area, ngakĩ apply ya church, ngasũnga mũno. Ũndũ likanaa nasũngie mũno Gatoto AIC, ona ũmũnthĩ nye ndikĩaa ndyasyo nũndũ wa kwĩthwa it was real. Nĩvo neeiwe katika AIC churches tũisũngaa ũu. It was my first time kũtavw'a kĩu. Nĩ mũnini, nĩkĩte kĩnengo kyakwa ũndũ Ngai ngwona anengie nakwa nye. Nakĩtasya noona mũandũ ayina. Ngatila mũtĩ na ngakwata maiki na ngalika ũsũnga vaa ngasya nenda ĩkata mũandũ. Na ndyaamwona nye na nĩ ũshago. So ĩla nakĩ applyie kwa Ruben, nikapigwa sana. But Ngai andethya nakomana na pastor ũmwe wetwa Pastor Timothy. Ona that talent na ambĩa, "Don't stop." Na wethĩa nĩkamĩtye wathi, tokatewa, "Hapa sasa mtakuwa mna dance hivyo." And then mwenda mwĩkale AIC, ũngamai vaa mũkaina mbee. Na ĩla tweeiwe twinae vau wĩsĩthany'a, ndina option ndonya ĩkaa nĩ mweni Ilovi, cousin wakwa e vau kwanza nĩwe mũnene wa kanisa wa kwaya, na siwezi toka. Anarikala naĩ namo monthe, angĩ maendie AIC Lunga Lunga, Bethany Churches, mathi Mara Daima, wakaenda wote, natiwa nĩ nyoka vau. Lakini na stand still. Naendeea na kũmainĩa kwaya, o nĩchangamkĩte. Na one day, pastor ũmwe etwa Pastor Timothy, nĩwe wathokiwe katika kanisa ũsu. Na ĩla wookie, ani spot nĩ na talent. Na ani spot, ĩla manaĩka nĩwesĩthya nĩneew'a na geti, natelema, na ndisi nka apply ya kĩnengo kyakwa ata. Nakwa nĩw'a nĩ na zeal ya kwina. Nakũlya ndonya kwĩka ata. Netha nĩ na hard time, lakini ĩla pastor ũsu wookie na namũelesya kĩla kĩ nthĩnĩ wakwa na ambona ndimwinĩa chorus vau. Aisye vanengane chorus na nookĩla na lead. Namũelesya ũndũ nĩvĩtĩte na andũ ala angĩ nĩnaĩ namo at my age nĩmaendie onthe. Ambĩa, "Don't worry, neyũmĩĩsye." Ũla cousin wakwa ooka nake atwawa. Natiwela ngatoto nĩ nyoka na nalika kũendeea church va. One day twa invitiwa AIC Mathare. Mathare Church, na ĩla tweetiwe Mathare Church, tooka AIC Upendo, pala yu nĩtwaĩtwe. Nĩ mwanarika w'o nookie nainĩĩa ĩngĩ katika church ĩsu, na ndikũlwa ta nakilye ndinĩĩa naiwa mũndũ angũnĩa ngitaa. Okay. Yeah. Angũnĩa ngitaa naw'o wathi kũtewa vamwe nũndũ no kũe twĩthĩa twakũnaa still kĩla kĩthembe. Nona wathi wekala nesa mũno, nona andũ ako te advanced mũno. Na mena ngita. Mena ngita, mena everything, na mi nainĩa nesa. Na church ĩsu mani appreciate so much nũndũ wa kwinĩa kwakwa. So wakanipenda, na nyie ĩla naminie kwinĩa, twasyoka industrial area ĩngĩ again. Twĩa na timu yakwa ĩla ntendaa nayo. After twamina kũmina like a year, nĩw'o nesie kua nakũnwa nĩ ũla pastor ĩngĩ ambĩa, Zipporah Mwaniki, by then mambĩtaa au. Twĩ naku AIC Gatoto, nĩenda ũmanya kũla wĩthĩaa. Twenda kũthokya crusade ũko twinĩa choruses. Ĩvinda yu we wakwatie, wa advance wakwata simũ. Yu nyie nĩna, yes, nĩna nowie kasimũ. Ai, kote nowie kasimũ ka mbee. Namina ũthũkũma mũsala wa mbee na nowie kasimũ, man, kaũneena. Kai keva, ai meki eva. Na imwe neta ikwĩtwa Siemens. Kai ka Siemens, by the way. Motorola. Kai ka Motorola, na my mom wana muwe ka Motorola. By then, nyie nowie my mom my first phone. Ninyie namuie ka first phone, ati my brother. Ninyie namuie ĩla nookie Nairobi. Ũmanye tumendete ainya yu. Last born. Yes. Last born ya muo surprise. Namuia ka Motorola. Na nũndũ ndaasoma. Namũtia mũsyĩ onwa nĩ my brother, ve vala ũtina ũkethĩa nda enda nzipi. Enda mwĩtu wake Zipporah, ve vala wonwa akavinia number 3. Nzipi yĩ vau. Ũla ũngĩ mwoka, e vala enda yĩ number 8, nĩwĩthaa S8. Wavĩtũka nĩ kasimũ kau yu, ekũnĩa mũndũ ũngĩ. Ekũnĩa mũndũ ũngĩ. Yeah. I know. So nikambaia the Motorola nakwa nena kasiemeni kau. Nĩko natũmĩaa. But maisha maĩ sawa nĩ nako. Maĩ sawa. Nĩw'aa nĩ very comfortable na maisha ma industrial area. Area ya industrial area, makanisa ala maingĩ nĩ mambĩsĩ. Meambĩsĩ ta kelĩtu kainĩaa choruses. So ĩla pastor wa Timothy wangũnie simũ ambĩa, enda manthokye Mathare nũka kwinĩa crusade. Na mambĩa meũndũmĩa fare. Nũndũ naumaa kuku na ndiesĩ. Namyona nyie kũnĩsĩ Mathare nesa. Nĩmũmbĩsĩ aĩ. Newa nose ngalĩ sya Hilux nũke town. Na nĩw'o neekie na nathĩwa mpaka nathi Mathare. Nainĩa chorus. Amba ũtũkethesya Pastor Timothy. Pastor Timothy na family yaku. Oyu methaa AIC tena. Methaa na church, Tena Estate. Ngai namwathime nũndũ wa kwĩthwa andũ asu nĩmo matumie ndumalũka kũkovika ndatĩkanĩ ĩno ĩla nakinyie Nairobi. Nĩnĩmaendete na andũ makwa tũthũkũmaa namo Duma et now. Na nĩvoya Ngai atũnenge ĩvinda yasa ya kũthũkũma. Ĩla wangũnĩie simũ nathi katika crusade ĩsu. Namba kũtũnge ĩtina vanini. Yeah. Wakilya vaya, wendee na kwinĩa. Yeah. Wewa kakitaa kakũnĩtwe. Newa kakitaa kakũnwa, na nye nenũka, na forget about ngitaa syakũniwe. Na nĩneetwa crusade ngainĩe. Ĩla neetwe crusade ngainĩe yu. Kakitaa ko kakili. Kakitaa, ala, ĩla ngitaa so, ala andũ kumbe mokĩte kũna ngitaa ĩngĩ. Andũ moka makũna ngitaa, nethukĩĩsye, no nye nakwatwa ngitaa, nailĩtwe kũtandĩkĩa wathi. Ũkethĩa wĩ sawa. Ĩla nakũniwe ngitaa ĩngĩ, Mchungaji ũsu ambĩa, tĩumina, ambĩa, nĩona distance yaku ya kũka. Ĩla nyie noonie neew'a vandũ va vena worship nzeo, vena kũthaitha kũseo. Na change my mind automatic. Nasya nĩno numa industrial area. Nasya ngoka kanisa ũyũ. Na namakũla na mchungaji na we kũu kwasavĩte ngoka ata. Ambĩa no ngũmanthĩe kamwĩlĩtu, ũkoka ũkekalaa nako. Wini Nzĩlanĩ, ko nekalile kelĩtu kala kaikomba ketha Pipeline AIC. Wini wanthokisye na wanamanthĩwe nĩ mchungaji Pastor Timothy, ambĩa nĩna ũthokya Huruma, ũkekalaa Huruma na madam mũno. Na ma make always and means mathi ũnĩkumya va industrial area, mambete Huruma. Yu wethĩa wĩkalaa Huruma. Nethĩa nĩkalaa Huruma. Lakini wĩa bado wĩ industry. Lakini naenda inda kwĩka ata? Kũthũkũma. Kũthũkũma. Nathũkũmangie inda like, twase like, 4 months. Na kambuni ĩsu Mwindi asa no kũvinga. Ĩla wĩsĩ no kũvinga, na inamekie my friends vau, twaĩ vo arrears mbingĩ. Nĩnakwatie mbesa nzeo katika ũthũkũmi vau, nũndũ yaĩ kambuni ĩtaĩ na ũlũsani, nũndũ yaĩ ya Mwindi. Nĩnakwatie ngili 56. Nakwata ngili 56 nũndũ wa kwĩtha mamwe wandavĩte, na namũtavĩtye kĩnengo kyakwa kya kwina. Ambĩie mbesa isu ndũkanange. Enda wiye katika account, one day nĩngotavya ũndũ ũkeka nasyo. Na inasiia account. Ĩla nooniwe ũla mũzee wa mbee, nĩyo naendie na neekĩa mbesa syakwa. Neekĩa mbesa syakwa katika account. Ĩla nookie nathokw'a katika Mathare nanengwa accommodation. Nĩw'o nambĩĩe kwĩkala vau, lakini wĩa wakwa wathela industrial area. After you company yavingwa? Yeah. Na oka nĩw'o naĩ natumie ndũũ na madam ũmwe Mũjaluo etawa Celestine Oloo. Na twa make friends na ambĩa, taoni ve vandũ vatumawa t-shirts again. Na vakatumwa ngũa ingĩ. Na nĩngwenda ngũconnect tĩkaendaa ũtuma vau. Okay. So after nauma wĩanĩ ũsu nyie ndyaaĩkala mana. Nĩnakwatie wĩa pa Kirinyaga Road. Pa roundabout ĩsu ya Globe. Pau Kirinyaga Road. Vau nĩvo natwĩe nĩtumaa myaka yakwa yonthe. Vo naendie na kambu. Nalika ũtuma nĩna Mũjaluo ũsu, my girl Celestine by then, nĩ mama. Yeah. Nĩnaĩ nake just the other day nooka namwĩta to celebrate my birthday. Nũndũ wa kwĩtha nĩwe wandetie Ilovi na ambonya kũkinya Ilovi. Celestine and your husband Oloo, nĩnamũkethya. Nĩmwasalimia manake si wa Kamba sana. Na kelĩtu kala kaĩ na kĩvyũ ketawa Betty Moraa. Asu nĩmo nekalaa namo. Ĩla nathamie industrial area nendie kana na kelĩtu kangĩ ketawa Betty Moraa. Nĩtwekalaa twelĩ. Nye ĩla ũsu na waĩ mwaka wĩva? 07. 07. 07. Hey. Yeah. So nye ĩla nookie industrial, nooka Huruma, nekala na madam ũsu wĩtawa Winnie. Nalika kũthi AIC Mathare. Mathare nathi AIC again, na join the praise and worship again, AIC choir. Mathare nĩ va? AIC Mathare the Juja Road. AIC Zion. AIC Mathare nĩyo AIC Zion. Oh, Zion, okay. AIC Zion. Pai AIC Mathare by then, na yoka kwĩtwa AIC Zion. Okay. Ĩla nĩyo the mother church of Mathare AIC, ila church mbingĩ. Kila syĩvo. Ya vaya opposite, Juja Road. Air Force. Air Force, yeah. Okay. Nĩ Yesu. Nĩyo nookie na join the choir, na nalika choir ĩtwa Christ Harvesters, nalika ũmainĩa mbathi vau. Na nalika ũmainĩa mbathi. Nĩwĩsĩ, nĩnonie andũ meũka makakũna ngitaa. Kumbe ti ma kanisa ũũ nĩendie. Makĩtĩte ũsyawa nĩ the church ya Zioni, the Zioni choir ĩsu yesyaĩte church, but makavingũa kanisa AIC Mathare North. Nona? Yeah. Andũ aa meũkũna ngitaa makĩtĩte kũetwa crusade tũkakũnaa mo. Nĩ branch. Lakini ma different church. Nĩ ma different DCC, yeah, lakini ya Zion. Ĩla nĩendaa nye yu. So nĩwe nesie kwatĩa nethĩa vena AIC Upendo, na nĩvo vaumaa kwa Yesu yetawa outreach choir ĩkokwa na kini kĩtaa kwa approachiwa. Makoka kwina, na meũkũna ngitaa. So mi nikakuwa kwa AIC, lakini Christ Harvesters Choir. Nalika kwa Yesu nambĩa kwina, nĩw'o tesie ũthokw'a kũya ĩtheo kũla kwĩ ala andũ makũnaa ngitaa. Okay. Mũthi mwa minister kũu. Tũka minister. Ĩla nathokiwe kuku nĩw'o naendie nakomana na another team, ĩla team yakwa. Ĩla nakomanĩte nayo myaka before ĩla. Ĩla ya the same, same team, ndio hii tu bado. Na ndo siwethĩa twĩkwatĩanĩa nesa mũno katika mĩio. So matũthokya twamina kwina. Twekalile another one year. Nesa kuwa mũndũ angũnĩa simũ. Ambĩa, nĩwe wookie katika kanisa witũ wĩtawa AIC Upendo Mathare North, na nĩtawa Eric Mwau. Nĩendaa ũkwona. Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Eric aumya namba yaku va? Eric kũla umise namba, I can't tell. Ndimanya. Ndisi kũla umise namba Eric. But after many years, ila nesie kũtw'ĩka nĩnekata Eric nesie kũwa ngũnĩa simũ. Ndisi kũla umise. But I think harakati-inĩ sya kũkũna crusade, na kwĩka maũndũ maingĩ, I think nĩwe wamanthie contacts yakwa. Na akapata namba yangu na akanipigia. Na kwĩthĩa ti, ndwĩtha andũ ala makũlasya mũndũ, "Ũnaumisye namba yakwa va?" Ona ndiesi kwĩyelesya. Sikuwa najua hata embea tũkomanie town, Jack and Jill, nĩyo ya meeting point. Na sijui Nairobi vizuri, nũndũ numiswe industrial area na etwe Huruma. Na yete hata sijui wapi. I had kũathĩwa ĩngĩ. Nosa kelĩtu nake atwenda ũkandwe ngakoma na mũndũ ũmbĩie tũkomane. Na vile tulimeet ilikuwa tu kiajabu, na twameet nĩ nake, nũndũ nakwa nye, hai, eka ndikaelesye. Yes, shabiki kana mwĩloeli waitũ wa Ekai Tũneene ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ wĩtawa Zipporah Eric na Zipporah Eric ve vandũ wendee no tũvicha. Nona? Wacha ifike hapo. Ve vandũ Zipporah wendee no tũvicha na no tuendee, no tuendee. Please, mokũlyo, mokũlyo moke, mokũlyo moke, ikenda wĩse kwĩthĩa vano maũndũ tũkunĩte nesa. Mũndũ ũkwĩtwa nani ambĩie mwaka ũũ nĩ mwaka wa kũna syĩndũ nesa, era already, madam 2020. Au. Madam 2020, mũndũ ũkwĩtwa Justina Syokao. Boss yakwa ngũsalute ya mũno, ona ambĩie tũkũne syĩndũ nesa kũu. Tũkũnĩte syĩndũ nesa. Mbaitũ nĩ mũlilikania mũthi vaya katika social media accounts sitũ wĩse kwĩthĩa nĩ mwatũatĩĩa vau. Katika YouTube, katika Twitter, katika Instagram, katika Facebook, twĩtawa Ekai Tũneene. Na mwamina kũtũatĩĩa vau mũsyo kĩngĩ mwatĩĩe mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric vaya katika YouTube channel yake, etawa Zipporah Eric, katika Facebook, Zipporah Eric. Kila vandũ Zipporah Eric. Kila kona tu ni Zipporah. Hata TikTok Zipporah Eric. Hapo sasa. Twĩthĩane kũu, andũ ma TikTok. Yes. Twĩthĩane kũu, twĩthĩane kũu, kenda wĩse kwĩthĩa twĩsababisha syĩndũ nesa. Yu mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric. Imwathi, iwathi town. Jack and Jill. Nĩtwakomana na kuma vu nĩw'o twambĩĩa our courtship. It was as simple as that. Nyie namwonie nona yes, namanya ndiesi, okay, nĩwe nonie, ũũ nĩwe, ũũ nonie namũsisya ĩkĩũngamo kyake, nona. Nyie nona, ũũ nĩ tawe last born kwa aũme. Na ikawa hivyo. Na twambĩĩa courtship nĩ nake. Natwawa na ndiesi kwĩyelesa mũno nũndũ naĩ shy o mũno. So nĩnendaa na lady, ndiendaa peke yangu, nilikuwa natembea tu na one of my friends, tunaenda. Akatũĩa chips, tukaya. No ithe twaĩsaa fare sometimes, nĩona ngamwĩa, "Leo sikuji," tukamboya kafare kake. Mwaĩsaa fare na ũ? Mwaĩsaa fare na madam ũsu wĩtawa Celestine. Celestine. Na Betty. Ai. Mmekula fare. Tulikula fare ya Eric. Kitambo akuje kuniwini kabisa nikubali. Tafadhali mashabiki maitũ, etha waya fare, vaya katika comment section. Wetha ũtũtavya waya fare wa mbesa siana ata. Mwega, Zipporah Eric. Kana Zipi, nyie nĩmwĩtaa Zipi. Zipi. Zipi no wambĩĩa waya fare. Anyway, mashabiki maitũ tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric. So, nĩenda mũtũatĩĩe vaya katika social media accounts, ikenda wĩse kwĩthĩa vau tũkũnĩte maũndũ nesa. Mũtũkũlye mokũlyo, nĩona by the way mokũlyo vano, mashabiki nĩona vano wambĩĩa ũkũlya mokũlyo, lakini mashabiki, nĩtũkĩte ũsũngĩa mokũlyo menyu. Tũkĩte ũsũngĩa mokũlyo menyu. So, mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric. Ĩĩ, nĩwakomana na mũndũ ũkwĩtwa Eric. Na wethĩa ũũ nĩwe last born, nĩwe last born wa aũme. Exactly. Na tukaongea na twambĩĩa kũthi o kavola kwa kavola. Na kawaida mũndũ, andũ ala maumĩte ũshago, wĩthĩaa mate maũndũ maingĩ, especially mũndũ, ona mũndũ ũla wanĩe mashinani, no kumaa o iveti o nzeo. Mũno, mũno piũ, mũno kumaa iveti nzeo. Nũndũ mũndũ especially ũsu kũla Ũkambanĩ kwitũ. Ũkamba. Mũndũ ũsu wĩthĩaa ndanechanganya. No eyetwe na ĩla kũtũngĩanĩwa nĩ mũsyai nũndũ wa kwĩthwa nye kuma kwĩana kwaku ũnesyaa kwĩthwa na mũndũũme esĩlĩte vayote. Putuka ma mũsyĩ yu. Aĩ mamwaĩlĩte ũngũna ivoka ngũla mũndũ ũye esĩlĩte va endaa kyaũ. Ndimũkũle nyie na ndinesa ũneenaa mũndũ. Na ndikũla mae mwayo so tough for me. Yani wesĩte kũngama nzĩa na mũndũũme nye nĩ history kwakwa. Ina, nĩnakĩte ũkesĩthwa na ndisonga ma mũndũũme nzĩanĩ. nengete mũndũũme ndaĩa ũkesya ĩthĩa nĩ mwanarika, eka ngwona etu ma oyu ũkesya ĩthĩa no meũthi maikwata na kũu nzĩanĩ. Nyie ngĩtoshanga ngakũlya, syana sya matukũ aa no mũkũmanya respect. Yani, twekalaa maisha ũkesya ĩthĩa, yes. Nĩkyo kĩtumi nendaa vala ve Eric, nĩna ndaĩa mbingĩ mũno. Nũndũ wa kwĩthwa nĩna kĩla kĩkĩo kya Ũkamba. Kĩkĩo kya kana nĩnĩtwe nesa, walĩte na wĩlĩ ata na wĩlĩ ata. So, nilikuwa naenda tu pale, naenda pale, ninaenda, ũkesya ĩthĩa nĩendete vu nĩna respect ĩla nene mũno vyũ. Na Eric wesya ĩthĩa tũkwatĩanĩa, na namũpũĩa ndoto syakwa ila naĩ nasyo. Ila noonie mũndũ nũtonya kwĩtha e worthy kwĩka ata, kũtethya mũndũ. Na ani promise syĩndũ mbingĩ, noona mũndũ, nĩngwona nũkeanĩsya ndoto yakwa. My promise ĩla wambĩie nũndũ wa kwĩtha namwĩie nĩendaa nĩthi studio. Naĩ na mũvango wa ũthi studio nũndũ wa kwĩtha ti mwĩa. Twaĩ tũnavanga studio na in fact tũkamba ũthi tũkaina ka studio kamwe kĩova hata ndenda ũkaweta. Na tũkakũna mbathi lakini ika, o ngamainĩa na ika. So ambĩte nĩendaa ngarekodi yu nĩ nyoka. After isu noonie syaete thĩna. Nalika nĩendaa nĩkarekodi syakwa. Yu saa isu wĩna mbathi syaku? Nĩna mbathi syakwa yu. Na ina nũndũ ne mũkwaya sana, na nĩnaseũvĩtye mbathi sya kwaya sana. So nikakuwa nataka kwenda kurekodi, lakini Eric ambĩa, ĩla tũkũmina maũndũ ala nĩkũũtavya twĩke, na weetĩkĩla, nĩngaũsapoti. So wakati aliniambia hivyo, nye naona, nao ngita ĩla nĩwie. Saa isu nũmanyie ngitaa, kana ngitaa ĩsu nĩla ngitaa yakwa na vala vandũ. Nasya, etha mwana ũũ nũkanĩsa wĩvĩto wake, nitakuwa on the safe side. Nawe Ngai andethya. Twavange mikakatani nake, twavanga kĩla tũtonya kwĩka kyonthe kĩtonya kũtuma tũendeea. Na ani promise kana nĩtũũtwaana. Na ambĩa twĩtana na harusi. Na ndwavindĩĩsya, kana maybe waĩ na akili ĩsu ya kwasya mũthenya ũmwe nyie ndiĩsa kuma vaa kĩvindu? In my mind, nũndũ wa kwĩtha nĩwĩsĩ nyie nĩ mũndũ ũla nĩkalĩte ũtangĩĩo wakwa so much, ũkethĩa nyie nĩ in touch na church kabisa. Ndiĩka kĩndũ kya kĩvindu. Qualification syakwa, mũndũ ũmwe ona ũla wambona, nĩwonaa ũũ nĩ mũkĩi wa Ngai. Kabisa, ũkethĩa nake ndesa kũdea kũtamũka kĩvindu varani. Lakini ndiesĩ kana no nĩsĩ, yani nyie ne mũnini ũkethĩa ndina mind ya kana no wĩthĩwe. But we nĩwandavisye kana nĩtũkeka harusi. Nyie ĩla neew'ie nĩtũkeka harusi, neew'a nĩnamanya kwa kweli mũndũ e ready na nĩtũkwĩka syĩndũ. Na ani promise. Mũthenya ũsu wataviswe ũvoo wa harusi, weewie ata ngoonĩ? Weewie ata? Yani, ka feeling kailye ata? Nĩneewie o ũndũ mũndũ ũtonya kwĩtha e happy, ewa nũkũtwawa. But as well, nĩnaĩ na nzika. Nũndũ ndiesĩ ĩkethĩwa yĩvw'ana ata. Kĩndũ kya mbee kwitũ vayaoneka harusi. Vai mũndũ, kĩndũ kya mbee katika family yitũ, vayaoneka harusi, in fact. Nũndũ wa kwĩtha my first born, na first born witũ neethĩie atwaiwe. Monthe vai mũndũ waĩka harusi, eka nyie. Andũ ala maitũ nũndũ nakũa monthe, nĩneethĩie me married. Na ninyie nĩnookie kũvonoka neeka harusi. Ona my last born ũsu nĩ ka junior, na nũnatwanie. Na atwana tu, nesethĩa ĩ. Nũtwanie. Tafadhali, mashabiki maitũ, ala matwanie takwa. Ala matwanie takwa, mokĩlye kw'oko. Anyway, mũndũ kwĩtwa Zipporah Eric, kunda tũvu, kunda tũvu, vandu vai vambĩo vyũva, vambĩo vyũva. Exactly. Yes, mashabiki maitũ kana ethukĩĩsya ma mũndũ kwĩtwa Zipporah Eric. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Zipporah Eric vano katika studio sya Ĩkai Tũneene. Yeah. Na Zipporah Eric aendee na ũtũnenga, aendee na ũtũnenga ka story kake, ka story kaseo, yani ka story nyie inambĩa kwĩw'a ũndũ, by the way, inambĩa. Oh, yeah. Tafadhali, andũ ala matwaiwa kĩvindu. Maũsaa makavuli ũta my brother ũndũ wekie. Ala makĩlĩlaa ndĩlĩsyanĩ. Yes. Makwetele ũu asyai makoma. Yes. Makuamũka. Maũkĩlĩlw'a ndĩlĩsyanĩ, tafadhali no tũmwene. Yes. Mũthi vaya katika comment section ikenda wĩse kwĩthĩa vau itũkwĩka alĩ, imũtũtambulisha nesa kana itũmũtambua, by the way. Itũmwendete mũno, tũmwendete mũno. My brother anambĩie, my sister, so far so good. Mũndũ kũtha nũmbonete light. Na niwe nĩatĩĩte. Arusi yakwa niwe ũkoka. Apart from kũtha nĩ your sister, kana nĩ your brother, niwe ũkoka katika wedding yakwa. Ũmbinie ta sister. So, I thank God nũndũ wa kwĩtha ĩla naĩtie cheni mũsyĩ nake nũnonie vata wa cheni. Ona my older brother, onake asya enda kwĩka ata. Yĩtawa mũvyũvyo. Yes. Mavyũvyo monthe. mavyũvye. Ũndũ nĩnekie. Yes. Nyie nĩnavyũvisye, by the way. Mashabiki maitũ, lĩu wakwa wĩ mũvyũ, o yu tũnavyũvisye, tũnavyũvisye. Yeah. So, ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric, na Zipporah Eric aendee no share story yake, kana aendee no share journey yake katika industry, katika ministry ĩno ya gospel. Yeah. By the way, ũketha ũtesĩ mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric, no ũthi vaya katika YouTube, nwamba ũthi ũkomane na wathi ũmwe wĩtawa Aũme Matelemya. No ũkwĩtha ũtũtavye kyaũ kĩu, ũsyoke ĩngĩ ũthi vaya wĩthĩe Kavilũ vau. No ũkwĩthĩa wathi ũngĩ wĩtawa, mbathi nĩ mbingĩ, mbathi nĩ mbingĩ. Yeah. Vena Kukwamuka. Kukwamuka. Ikenda Nywele zitamea. Wĩse, andũ makwamũkĩte kwamũka. Kabisa yani. Kuna nywele zitamea. Yeah. Kwĩna mũndũ wa mbwaũ. Kuna mũndũ wa mbwaũ nũkwatie syĩtwa. Nĩona vano ve ũngĩ, ve mbathi vano nĩ mbingĩ. There are so many, nĩona, yeah. Nywele zako. Tafadhali, tafadhali. Mwĩthe mũkwĩloela mbathi sya mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric vau. Yeah, yeah. Ena wathi pia wĩtawa Ĩkomanonĩ. Yeah. Ĩkomanonĩ, tafadhali. Nĩenda ũthi vau wĩse kwĩthĩa nĩwatwĩloela, ikenda wĩse kwĩthĩa na wa leave comment. Exactly. Tafadhali, ũthi ũcomment, ũthi ũcomment vau katika mbathi sya mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric. Yeah. Msela. Msela, kuja, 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 kuja kidogo. So, mashabiki maitũ, no tuendee na mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric, eh? Yeah, yeah. Now, Zipporah. Yeah. After you woka wa promise wa maũndũ asu maseũvĩtwe, mũndũ ũkwĩtwa nani, Eric. Yeah, yeah. Wesie ũbreak story isu ata kũla kwĩ mami? Ha, my mom nĩnabidie ngamũelesya kana nĩngwenda kũtwawa. Na wesĩthĩa nũkũlea. Reaction yake ĩilye ata? Nĩwalea nũndũ ambĩie nĩ mũnini mũno kwa kũtwawa. Na w'o ki naĩ mũnini. Waya kĩvandĩ? Naĩ mũnini nũndũ nakĩtaa ũkĩatĩw'a. Si akuje tena huyu. Nakĩtaa ũkĩatĩw'a. Msela, kuja kidogo. We, mashabiki maitũ nyendie no kũlya maũndũ mengĩ nũndũ no mwĩw'a mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric. Kĩvandĩ ekaa kwatĩswa, o twendee. So, nĩvo vacheziwe kama, yani, walicheza kama wao. Kule tu, akacheza kama wao. Nĩ kenda nũke ĩndĩ. Na nakwa yu nye akili yakwa ndĩsĩ yambonisye ata. Yambonisye tu nĩthi. Na nikaamua, na naamua nĩngũthi. Mam nĩwesie kwĩsĩ kũvika vandũ accept. Etĩkĩle kana kake katwawe na mwĩĩtu wake. Twavanĩa syathĩ na twambĩa kwĩka syathĩ o vu mũsyĩ. Na ikawa vizuri na twĩvika 2010, ĩvika o vandũ November. Twekĩa our wedding day. Msela, kidogo, kidogo nisaidie hapa. So, mwambĩĩsya mĩvango? Twambĩĩsya mĩvango ya kwĩ prepare nũndũ wa wedding. Na kyathĩ kyeethĩwa kĩ successful. Although syathĩ syĩthĩaa na challenges nyingĩ. Na syathĩ syĩna challenges, no mpaka ũatĩanĩe nasyo kana ũmine. Nĩtwakũnie our wedding, twamĩkũnie ũshago. Na it was nice, it was good. Na nye natwawa, na natwawa, neanĩa. Neanĩa kwa Eric. Na nikapendwa na watu wa Kinoi. Watu wale wakani accept. Mambĩtĩkĩla na mam ambĩa nũkũndea. At that time, ani promise kwĩka ata, kũndea nesa ĩndĩ. Na naendeea na kũmanyĩa ũtwae. Ndyambĩĩa waĩ a bit tough, na waĩ na wia. Nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ maisha angĩ wĩsyaa kũthi kũlikwa katika ndoa ũkethĩa haujazoea kukaa na mwanaume. Especially kwatuka. Yeah. It was not easy for me, ona katika honeymoon. Yeah. But Ngai andethya. Ngai andethya. Kau no mpaka kethe kai kana kanini. Eh? No mpaka kethe kai kana kanini. Kyo mwĩw'a kĩaya kĩvandĩ. Mungu wangu. Lakini nĩtwaekeie mũndũ ũkwĩtwa Eric. Eric twakwekeie mwa. No kwekeie, lakini Ngai ti mũseo. Ngai ti mũseo, yeah. Mũseo. Na twamina kũwed. Immediately after wedding, Eric wakwa nĩwambĩie, nĩnakũpromisie kũthi kũrecord. Twamina wedding. Na twamina wedding, nĩna kĩla naĩ nakyo nĩnaiĩte kyakwa mũvuko. Nĩwambĩie nĩngũkwongeleela kĩla wĩ nakyo. Tũende tũkatetheanĩsye kwĩka ata kwina. Nĩyo twambĩie kũ modify. Ila mbathi nainĩte nũndũ wa kwĩtha ũndũ nasinĩte, we nũndũ wa kwĩtha nĩ mwalimũ ũseo kĩwathinĩ. Nĩweethukĩĩisye kĩla nĩ nakyo na twakĩ modify. Lakini we eyo mwana kwaya pia takwa. Andetheesya na my first album ĩla twakũnie the 2012, ĩũkothela again. Yaĩ Nishike Mkono Bwana. Nishike Mkono Bwana na nainĩte kĩkwaya. Ona waũse katika YouTube wile kĩkwaya. Nĩnendaa nĩ ũreshoot ũngĩ nũndũ wa kwĩtha nĩ my first album na yailio naĩ. Nĩ kana nĩme uploading katika YouTube. Andũ mona vala numĩte. Ani support na ũkwati ũyaĩ so good, lakini nũndũ wa kwĩtha TBT, nake nĩ very committed member katika AIC Upendo church yatũ support. Twashoot our first album, ĩtwa Nishike Mkono Bwana, ũkamwona onake vau. E vau katika nini? Aumĩlile vau katika the first album. Ti mũndũ wa kwenda kumĩla katika media sana, but the first one alitokea kuma 2012, na aumĩla ĩsu ya mbee, anokie kumĩla ĩngĩ ya 2013, no, 2015. Nĩwe wokie kumĩla. Ndendete kumĩla kwonda. Ndendete kumĩla. So supportive, yes. Etha andũ ala methaa chini ya maji. Endete chini ya maji tu. Chini ya maji. Na twekala, na ithe twakwata our first born, kelĩtu kala ketu ka mbee. Twakakwata, by then twekala, tiũkomina the years tũkovika October, our first born ooka. Na tukaendelea na maisha, lakini haikukuwa rahisi. Ndiĩsĩ nĩkĩ andũ matwaana makomanaa na challenges. Onetha nĩwe na wĩa, onake aĩ na wĩa wa computers, vano taoni kũta nini computers, ikaisha hiyo job. Wĩsanĩwa nĩ kĩndĩ satani ũsembeela. Asa mĩsyĩ yĩ mĩnini ndĩsĩ endaa tũthimwe kana tũkũũngama katika ndoa. Kazi ikaisha. Ikaisha. Kazi vile iliisha, nĩ kũla kũ hustle. Tũla tũsidi nainie, nĩtwo nookĩlaa ngathi kũmantha kũla kwĩ makanisa, ngaandĩka kathangũ. Nĩtĩte mwathaninĩ. Yu ĩvinda yĩu ĩ, ĩvinda ĩsu after mwatwaana ĩ, Yeah. Bado no wathũkũmaa town kana ũnaĩ waĩ waekanie na wĩa ũsu? Ĩla nookie nalika kũthũkũma na ũla madam kũkũna natũmaa kwake twĩandĩkĩtwe nĩ nake. Twokie twaendeea na katika harakati sya preparations. Nĩw'o tũka ti towards wedding yitũ. Eric ambĩa, so far, ndekwona nũndũ wa kwĩpanga syathĩ, nĩsa kũmanage kũthi va katika ũla wĩa. Yeah. So ambĩa no mpaka tũ concentrate, lakini we aĩ wĩanĩ by then. Ambĩa nĩ concentrate kwĩsĩthya ngashungulikĩla syĩndũ ila mbingĩ nũndũ ninyie nĩ na mwana, nĩke syĩndũ sya preparation. So ile job nayo wesĩthya haikukuwa so good, ũkĩsĩthya no wĩa ũtonya kwasya no nĩende after natwawa. Nũndũ wathũkũmaa kĩla wathũkũma ũkanengwa. Ũye ndwaĩ mũseo ta kũyethwa ta kũya kũngĩ. So nilikuwa napata kidogo, na ndiki save. Na naki save wĩsĩthĩa nĩona yambĩa asya ndekwona wĩ mũseo. Kwoou twaamua twambe tũ wed. Na twa wed paena ũtana ndena wĩa ũngĩ. So naina first album ĩsu yu. Nĩyo namĩtũmĩaa kũthi kũta CD nĩ kenda to feed the family. Na ũla wĩa woka watilĩka wa Eric. Wa Eric. Na niko na mtoto mdogo. Myei ĩana? Maisha ikaanza. Kena 3 months. 3 months. Kena 3 months. Na alikuwa mdogo na kazi ndo hiyo imeisha. Nĩ kũla kũ hustle. Akaumalũka akathi akamantha ivalũa. Ũkethĩa wende ũtinda nyũmba. Nũndũ aũme nĩnĩsĩ ona kũte kĩndũ maendete ũtinda nyũmba mostly. Aingĩ mamo. Na mũndũ ũla wĩna sober mind. So mimi nikakuwa naenda tu. Sunday sitaendaa na timu yakwa. Na twĩ aingĩ. Nĩkendaa kũndũ Ngai Ngai na kanisa ngaandĩka kathangũ. Hiyo ndo maisha nimeishi, kuandĩka kathangũ. Nĩnengwa mwathaninĩ kuma 2012 until ĩla nookie kwina wathi wĩtawa Eteela Kw'oko kwa Ngai 2015. Na yu waandĩka kathangũ maybe ĩ, nĩwakwata opportunity ya kwina vandũ? Kũmwe nĩnakwata opportunity ngaina, na kũmwe ndyakwata opportunity. Na tĩĩnũka tũte na kĩndũ. Na kũla naema kũkwata opportunity, kuma tene wakwa nethaa nĩ na ngoo ya kũmĩĩsya. Ndyendaa kwona ngoo yakwa nĩmbatiwe mwanya ngathata. Ngoo yakwa Ngai nũnengete kũmĩĩsya, ũkĩsa kwĩthĩwa nena ndinakwata kĩndũ. Ndi complain. Na naema kũkwata kĩndũ tenũkaa ũu, na twĩasa twĩ target Sunday fulani. Na ndyambĩĩa ũkũnĩa mapastors ala nĩsĩ. Na kũla so Reverend, nethaa nĩ na timu yakwa. Nena my first album yaĩ na andũ aingĩ pyũ. Na mwendaa inyuothe ta team? Maĩ 12. Naetete aka thanthatũ na aũme thanthatũ. But sikuwa na uwezo wa kuwabeba wote. Na mantha ala mena mwanya taenda like six people, seven people. Nakwa wa nana. Nake mwana ĩvinda ĩsu ethaa va? Nilikuwa nambeba. Nakua kana kakwa, kana ku kakwa wĩ vala katathi. Hata hii Mombasa yote nikuĩte kana ku kakwa kakiwa tu hivi na mbeba. Twendaa nako nũndũ ndyaĩ na uwezo nĩandĩka mwĩĩtu wa nyũmba. So nilikuwa naenda naye, tunatoka naye, ndithi nake. Navika katika kanisa saa ila ngwĩka presentation. Mũndũ ũla naendanile next nake, nĩwe nanengaa kana kangu. Either nũmwĩsĩ kana ndũmwĩsĩ. Ngamwa approach, ngamwĩa ndatĩka 7, wathi ũla nendete kwina winwa like twice 6 minutes, kwĩ explain mbee, ninyo, na the 6 minutes ngwatĩa kana ka. Inatũmĩa tamu ĩsu. Na ananishikia. Mayalea. Monze metĩkĩla, etĩkĩla. Metĩkĩla kwĩtĩkĩla. Ĩndĩ ti o makinda ĩkyo. Asu metĩkĩla ikwĩtha me kanisanĩ. Metĩkĩla nũndũ me church tu. So, nye na kiplay yu na naona cha work. Nathũkũma nĩ na hard time na ndyaakwa ngoo. Kuma kũstruggle kwakwa. Na ina that album, na my husband wesethĩa ena challenge sya wĩanĩ. Twalika kũvingĩwa nyũmba. Room yonthe twavingĩwa nyũmba tũkalika kũkw'a. Andũ, yani mũndũ mavasa mũno. Aki ni vile watu hawajui. Nyũmba ĩno Huruma pale Huruma. Nĩvingĩwa nyũmba mala maingĩ mũno. Na mayũka mayĩthĩa. Ũkwina, ũkwina gospel. Ĩĩ, ndina gospel. Nina gospel isu nda, lakini vai kĩndũ ngũgain. Na tũkavingĩwa nyũmba nokethĩa Erica hana uwezo wa kwĩka ũndũ ũngĩ. Mavinda ala takomaswa nĩ brother wake, nũndũ ve brother wake, we still ako Huruma mpaka saa hizi. Nĩmo maingĩ vyũ. Mũvingĩwe nyũmba. Tũvingĩwe nyũmba. Chakula ni hard. Na ũsu ũkũthi kũtũkomya, remember, nĩ mũinae ti mũkũũe. Na saizi mwĩna mwana? Yeah, tuko na mtoto. Na mwana ya chao? Twendaa tũkahustle kwa twakomaswa nĩ mũnini wake. Na it was tough, tough, tough. But ĩ tough ũu, ĩla nookie wesethĩa bado nĩngua no nĩile Huruma, noonany'e nyũmba ĩla nũndũ nĩ nyũmba ĩla natwĩiwe ya mbee. Ũmũnthĩ ndiwishi kana eĩtu ĩla nĩkĩte kwa advice ngetũmĩa. Ethwa nũũtwawa nyũmba ĩla mwana-a-asa ũnekalaa e mũndũũme e weka. Mwatwaana, usirudi kukaa kwa hiyo nyumba. Atafute nyumba ingine, mwende mumye. Ethwa nĩ curses sitonya kwĩthwa syĩthĩwe si sya nyũmba ĩla syekalaa. Nũndũ wa kwĩthwa ndũshuku mũndũ ũla wĩ nake, but ndũtonya ũmanya kĩtindo kyake, kĩla watindanasya na andũ. Usikubali kwenda kwa hiyo nyumba, tafuta nyumba ingine mkaanze maisha afresh. Ma advice. Sisya kamera wala wambe ma advice. Etu, si ni wasichana wale ambao wanachumbiana kwa sasa hivi, maybe unachumbiana na mpenzi wako, hamjafanya wedding, mnakusudia kufanya wedding. Ndonya ũmũ request, ndonya ũmũvoya ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ukimaliza wedding, ile nyumba ule mume anakuoa yenye alikuwa anaishi, usikusudie kukaa pale. Mantha nyũmba ĩngĩ tofauti na hiyo nyumba, ukakae pale. At least mtakuwa umeachana na huu ukoo mwenye huyu brother alikuwa anaishi sana. Kama kuna vitu zile huenda zimefuatana pale, wale marafiki alikuwa ana interact na wao, mambo ya hawakukuwa wazuri, usitamani kulala kwa hiyo nyumba. Ũla wĩ kũtũ ndeew'e. Ũla wĩ kũtũ nĩew'e. Nĩew'e. Nĩw'o neesie kwĩw'a neea my husband Eric, namwĩa, "It's our time to shift." No tuma Huruma ĩno tũkathamĩa ngalĩko ĩngĩ. Nũndũ wa kwĩthwa nĩw'e na suffer a lot. Na vona ve andũ angĩ matamanyaa. Mũndũ nĩ ndũ ũtwaiwe. Alafu wanaume wanajaa kwa nyumba hapo, wageni wanakuja. Mayũmanya kana kwĩ kĩveti kĩtwaiwe, kĩu need some time na mũũme wake. Kwĩ andũ matetavya, imagine, matendaa kũnenga andũ break. No twĩ andũ achanga. Unaona tu mtu anakuja mnakaa hapo. Imagine kutukie like saa 4 na hataki kwenda home. Na saa hizi mkwenda na tunataka kulala, tunataka kuenjoy. Nake my husband no mwamu. Nũkũleta mwaini wathi wa tino songa. Nũndũ ĩ. Ũtonya kũka kwa mũndũ hata masaa mũkoma. Yani wako tu pale, hawatupei time. Lakini Eric e ngoo nene. Ona angĩ mavukusa mwenye Ngai wate. Eric e ngoo nene nũndũ ona we ndethaa atonya kũmavukusa, wesitha nĩona bado. Ako tu, nĩonayo, anawapenda tu sana. Ndesa kuma. Andũ ala matena. Ndesa kumalonja. So, nyie namwa tũthame. So, we had to shift. Yes. Twa shift na tu shift ito yuyu. Namwĩa hapana, tutaenda mpaka wapi? Githurai 44. Mwa shift, na mwa shift, yeta na mwĩna mbesa. We? Mwĩna mbesa, Eric nde wĩanĩ. Nde wĩanĩ, But at first, nũkwona va the first ila mũna mwatialwa nĩ kaindo. Nĩtwevangĩte house rent. Ũkethĩa nĩtwevangĩte na twĩvĩte, ũkĩsethĩa twĩavinyĩe mũno, lakini we are not well up. Lakini no mũmanage kuma vau. Na nĩwĩsĩ twauma vau katika nyũmba ĩsu. Ila twaendie ĩngĩ. Yaani kumbe ni shetani akitaka kufuata mtu anamfuata mpaka akuumize tu, enda aumine tu yani. Saa isu imauma, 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 Huruma ya. Githurai. Twathi Githurai 44 tuko pale. Sasa tukaenda tukaanza maisha ingine, bado naimba. Naimba na naina another album. Kila nakwata out of the kumaloka kwakwa nĩ Ngai ilikuwa kidogo, but nĩnethaa na mind ya kuia mbesa. Kuma tene wakwa. So naombanasya silingi, ngombania, ngombania, ngombania. At least nione kama zitafikia, zinaweza tosha za producer mmoja. Bisengo nĩwe wambĩtanie na album ya kelĩ. Producer Bisengo, na inamweleza mbesa ila nĩ nasyo na namwĩa hazitoshi. Kama utaniruhusu niimbe wimbo mmoja ambao inasema, "Ipo njia, nitashukuru, na namina wathi ũũ, nitakuja tena, nitakulipa hiyo pesa ingine." Na Bisengo etĩkĩla. Na Bisengo akakubali. Papa Bisengo, salute sana, salute nene mũno vyũ. Bisengo hata wa leo. Nĩnĩmũnengete ndaĩa. Na nĩnĩmũnengete ndaĩa tethe wa wathi. Anaweza akakuadvise. Nĩwaendie ambĩa Zippy ũngama kwa mic. Na inaka wasa kambe. Ambĩa ĩkĩa kakelĩ. Namũkũlya wĩmbĩa nĩkĩ wa kelĩ wĩkĩa wata. Mimi sasa sina ile. Nũndũ kwĩtha nazoete ukwaya sana. Nimekuwa nikiimba kwaya, lakini ndyamanya kusolo peke yangu. Ani encourage ambĩa utaweka sauti ya pili na utaweka ya tatu. Naumie vu ndikũna, yani naumie vu ndiwa nĩ mũndũ ũngĩ. Yani na nenda kwina zaidi. Ila Bisengo ambundisye kwĩkĩa mawasya. Kutoka hiyo 2015 mpaka wa leo, mbathi syakwa syonthe ninyie nĩyĩkĩaa wasya. Zote.